cold and wrapping around my wrist bones, the sky along the motorway. We are driving to see our sick grandfather, raising our voices over air, looping the car like cut rope. We know how to disagree. Do it well at the table where I am sitting with grandpa and grandma between walls of books, German and English and Hebrew books, where we are talking about the war and what was lost where at the table. In my father's study, I am turning with my hands, my father talking to me, not looking. The monitor's chemical glow, shuffling papers, I am turning. In my hand, my father admitting how we left Bristol, changing gears, and brother Sam shouting the road's grey noise. He is admitting how, when he is with me, my grandfather is looping the dates of his parents' and sisters' deaths every minute. He repeats the dates, and when I leave the table to wash up the loop, will not break the loop like two sulfur bulbs, their flashes blinding me, my brother, my father talking about friends he left behind, and in my hands, my father showing me how much we can miss them under my brother's mask. What he is telling me hurts me, so I hold the gear stick, hurting and wishing for a chance to slow or speed up, but this long and straight road, entering a valley, the other side, the repeating. Mul ei ole täna kellegagi rääkida. Pöördun oma käte poole. Nad lihtsalt on mu süles ja nad mäletavad. Ma ootan künkal oma isa. Viisin isegi koera tuppa, sest talle mu papa väga ei meeldi. Armu kadedus ajab haukuma. Ma ootan. Punane flanellkleit seljas on nii palav. Aga see kleit on mu lemmik. Sest selles kleidis juhtuvad alati head asjad. Minu käed lehvitavad tänasele minale. Ma ei kuule sireene, ma ei aima halba, ma tahan lihtsalt issiga koju minna, ma viisin isegi koerad tuppa. Sekundid ootavad järjekorras, et tiksuda, aga ma ei luba. Need ei saa ennem edasi liikuda, kui mina olen valmis, kui mina olen suuteline liigutama oma käsi. Ma vaatan oma isa, vähemalt ma arvan, et see on tema, näost ma ära ei tunne, aga ma tean tema lõhna ja ta peaasendit, kui ta mind oma plikat vaatab. Ja ma tunnen alati ära oma isa käed. Ma ei tea, mida ta näeb ja kas ta usub perekonstellatsiooni teooriasse, et meie teod, mõtted ja tunded on meie esivanemate vara. Miski, mida me alati ei taha, aga peame vastu võtma ja ka kummardama. Ma ei käinud esivanemate testamentide ette lugemisel, aga kõik see siiski kukkus sülle ja keegi ei vabandanud. Minu isa käed on sellised, mida mulle pole kunagi meeldinud vaadata. Pea peal ja seljal on need turvalised, aga need on koledad. Küüned on lühikeseks näritud nagu vali 10 asja, millest soovid elus loobuda. Käed on karedad. Sest kui sind on 2 kušeti vahele seotud, siis kuidas sa saad enam elu tagasi siluda? Paksud veresooned, sest köitega kinni seotud käed pumpavad siiamaani verd normaalsesse rütmi. Veri otsib kohta. Vaatan meeste puhul alati esimesena käsi. Kas ma lubaksin neid oma särgi alla? Kas ma lubaksin neil riiuli seina panna? Käsi oma suguvõsas, neid aga ma ei saa valida. Seega, kui minu vanaonu püüdis võtta minu isa käsi ja minu isa ehk minu, siis mida minu käed võtavad? Ma ei suuda lahti lasta. Pigem haaran kõike, mõtteid, tundeid, sõnu, kõike, enne kui otsa saab, enne kui käsi enam pole. Mis korduse siis mina olen siit pärinud? Hirmu. Minu vanaonu käed, mis olid kurjad ja sõnad, mis tapsid osa minu naiselikkusest, panevad mu käsi alati pipragaasi järgi haarama. Teevad mind ettevaatlikuks, kui mõni mees mind natuke liiga pikalt vaatab, tirivad mulle selga pikema seeliku. Mu käed on rusikas, tähendab mu isa käed on rusikas, tähendab mu vanaonu käed on rusikas. Kelle käed need siis on? See peab kuuluma edasikaebamisele.
pöördun oma käte poole. Need on minu käed ja minu tulevaste laste käed ja nende laste käed ja nende laste käed ja need on vaja puhtaks pesta, sest vanadel fotodel albumis ei tohi jääda näpujälgi. Minu käed on proovinud terve mu elu mu oma isa kaitsta. Sa ei ole selleks siia maailma sündinud, ütles mulle mu terapeut ja ma usun teda. Aga mu hirm on läinud nii suureks, et ma pean nüüd võtma rohtu. Suurte inimeste rohtu, sest see hirm minu sees, see on ju lapse hirm. Need käed on vaja puhtaks pesta. Sellest hetkest, kui sekundid ootasid järjekorras, ma lubasin endale, kuigi tean, lubadus on võlg, et minu tulevase mehe käed on ilusad. Nii ilusad, nagu need oleks aastasadu hoitud. Õhtuti, kui mu mees oma küüsi lõikab, tunnen kergendust. Mu süda plaksutab. Siit sellest punktist ei saa keegi mulle halba teha. Ma ei pea enam jooksma. Ma luban neid käsi igale poole ja ma isegi ei mõtle. Siiski vahel tahan siiamaani panna sekundeid ritta. Võtke järjekorra number, palun, me kutsume teid, kui oleme valmis. Millal ma olen valmis? Millal ma olen suuteline liigutama oma käsi, millal on tegelikult juba küüned lõigatud? I return to waking on a weekend morning tangled in blankets and your limbs. I wake like the snow melts these days, slowly, yes, but inevitably and faster than I'd prefer. If given a choice, I'd stay with my dreams, or fairy tales would also do. And isn't it ironic how similar this is to our story? It amazes me how you can be so calm, still, so sure in your position, how you listen with only a pinch of sadness in your expression while I go on about getting a closet for more space. Pancakes for breakfast and how it will be a lovely routine. Sunday morning pancakes, like in films. My indecision about my future job placements, to which you say that I do already know what you think, that it's better to regret having done something than not having done it. And you answer when I ask, how's it going at work? Or is your mom pissed at you too if you mess up your mother tongue? You listen and you answer and you listen endlessly patient, as if you would have already decided, better let me dream on these tiny dreams, better listen, even though we both know just how often do dreams, no matter how small, stay only as dreams. And isn't it comical how similar our story is to this climate change era? February is uncertain and occasionally painful, and you can never be sure when will it be that you'll wake up to find it all gone, done and over. But us, I guess, both understand, even if I personally don't like it, it's better to have an early spring than a year without winter. When two lonely people look for company, safe haven, casual sex or authentic meals, someone to hold them, keep them together, or drag them out from the dark places they ended up in without realizing that's where they were headed, it may happen that love is found, which for sure wasn't the plan, which for sure will cause problems. A whole new breed of abortion discussions will emerge. And sure, we all know that scraping out great emotions like these, it will be painful, will be almost impossible, and after 9 months, wholly unethical. But these are the cards we got to play. And how to even begin
to prevent these things and how to prevent the sorrow that we already feel, because we know this termination, it will be inevitable and it will hurt, and it already does, even though it's not even spring yet. Even though we don't know when will the spring come, even though snow still lingers on the side of the road, dead grass only slowly being uncovered with dog turds and pearless mittens. How wrong, morally speaking, is it to preserve in jars the fetuses for which being born alive was never an option? How useless to mend lonely mittens for keepsakes, how ineffective to write songs and poetry. And the songs they write about stories like ours may have major keys, may sound all cheery, but make no mistake, they are laments. And the songs they write about stories like ours, they begin when the story has already ended. When Eleanor leaves the church, nearly drowns in her tears, and their salt water right they melt away the winter, and crocuses burst from dead grass, and then just a breath and it'll rush all over us, all the deaths, all the ends, the new beginnings, the inevitables. And sure, we know we're poets. After all, April truly is the cruelest of months. Mulle läheb hinge, kuidas sa mitte millestki ei hooli. Maailm põleb ja sa vähked voodis. Ma sülitaks su nahaalsusele, kui ma oleks sama suvamees kui sina. Aga ma ei ole. Nüüd kogu oma energia tahte koondan sinu kandmis ümber, sest mul on vaja, et sinu jumal, kellesse ma ei usu, näeks, kui hea ma olen. Nii palju teistest parem, sest kuigi viimne päev ei tule mitte kunagi, ta on siin juba homme. See on vana eestlaste komme. Olla ateist, kuni hakatakse vihakõne keelustamisest rääkima. Siis on geid järsku nekrofiilid ja aamen üle kõige. Ise oled loll, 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 ise oled loll. Jah. Ja kõik nad süüdistavad üksteist retoorika kasutamises. Need keskealised mehed, kes pole õppinud armastama oma ema neiupõlve nime. Veel üks 100 lausetest, mille taga pole ükski partei. Soovitus, õnne valem on mitte eeldada, et teie Facebooki postitus on vahepeal saanud like. Ütlete, kurat, see pole ju nii lihtne. Ma ütlen, lapsepõlves õppisin ma oma ema ravimeid lõhna järgi ära tundma ja härrased, teie õnn haiseb nagu sitt.